Tahu nggak, apa yang bikin air terjun Niagara istimewa? Sebelum lanjut silahkan tekan subscribe terlebih dahulu. Terletak di perbatasan Amerika Serikat dan Kanada, Niagara mengalirkan lebih dari 3.160 ton air setiap detiknya. Suaranya bisa terdengar hingga beberapa kilometer. Selain menjadi salah satu tempat wisata paling populer di dunia, Niagara juga jadi sumber energi listrik yang ramah lingkungan. Bahkan, lampu-lampu kota di sekitarnya menyala dari sumber tenaga di sini. Air terjun Niagara adalah contoh bagaimana alam bisa jadi indah sekaligus bermanfaat.